So sé. Trí, dó, híam, náid, bew, diaghíomh seo bhríon ag léamh scéalta nuaíocht sa Meiriceá don Ine an naolas fichiad mianáir 2007 agus í dhéardín hála díspóid na níorthóidí poblachtánacha in Iowa. The usual suspects against are no Jeb Bush, Marco Rubio, Ted Cruz, Ben Carson, Chris Christie, Sanyas, New Jersey. Ach, are no Nero ach kaint fwy i'r hwyr wain agus bin an sir hwyr nach raw lahir Donald Trump marial an faltnos an fiach atá titi amach idir agus dinne de lehoji nuaíocht Fox News Megyn Kelly mun bhfuil dul am mhór. Agus mar sin chuan díospóireacht ra in Easnamh agus chuidú casú osréalach rás animnúchan na boblachtánacht don Uachtaránacht. Bhí seo an díospóireacht deireanach. Súile am gur chuir mé siú Christiachan seo? Chuir sílim. Agus mar sin bhfuil seachtar iarthóid ar a chéile, lena chéile gan le scéal faoi cheistení mar inimirce, slándáil teorann, fear rialtais ach má tharla an díospóireacht seo tharla sé I leog faoi scáil Donald Trump nó le bheith fídeneach agus gan le scéal níos caithfidh mé rud lorgan seo is sé Easnamh neamhláiteacht faoi scáil neamhláiteacht Donald Trump. Go maith, tá na déanlaithe fós agus stochaireacht in Iowa freisin agus thar ceann Hillary Clinton tá Bill Clinton ag stumpáil. Má tá níle gaire thar bár leis. Is chosúil go bhfuil an Splanc I Meiriceá. Tagann sé go dtí na himachtaí. Déanann sé áras ar thaithí síl bhrá chéile. Déanann sé áras ar a polasa. Ansaíonn sé na poblachtánaí ach an rud a bhíonn an dhéanamh thar bárs na seanlaithantaí níl sé an níos mó ní féidir leis na slúite ghriasú mar a bhéidir leis
sna sean léhantaí. Mar sin tá muid ag lorug nó tá an pártaí tá lucht tacaíochta Hillary Clinton ag lorug critic gan tá snáasta Bernie Sanders agus níl sé feite acu go fóil. ISIS Tá fórsaí míleata Mheiriceá faoi dheire ag admhail ag cinntiú go bhfuil níos mó ag teastáil chun ISIS a bhuala. Admhaoin an Pentagon anois go mbeidh na céadta tréanálathe chomhairleoirí agus fórsaí speisialta ó na stáitithe ag teastáil le seoladh chun na híráice agus chun an Tíre, chun na Síria gan bhfuil leiscéal. Má táthar chun an Stát Islamach a chúngú rud nach bhfuil déanta go fóill. Tharla na címhlínte faoin vírus nuair seo Zika ag teacht chun solas i teachtain seo caite ach is cosúil go bhfuil an vírus seo ag leathnú amach trí cheantar Mheiriceá heas le tamalanis agus tá agras domhanda gan bhfuil leiscéal. Na rudaí scaití nach mian ar eolas agam. Tá agras domhanda na sláinte ag fógart alarm faoi leathnú amach an vírus i Meiriceá heas. Nís tá na stáitianta gíoraí daoine a chuir a suaimhneas ach tá an eagraíocht domhanda sláinte ag beartú Géarchéim sláinte ógart agus má dhéanann siad sin is cosúil go mbeidh níos mó airgid ar fáil chun an vírus seo Zika chun troideanna an vírus seo. Drugaí, scéal eisteach é seo chaithe mé rá. An bhfuil stáitiantathe Meiriceá san iarthar nó nachfuil. I dteachar a dhéanam amach. Tá gantnas drugaí bunúsacha chur íochail ar ospidéal agus dochtúirí córálaí cheandáil. Mar shampla i Cleveland tá an dochtúr Brian Fitzsimons ag cheandáil an drug aminocaproic acid ó bíomhan leom an ghaeilge bheith hamar sin cinnte tá sé an. Drug úsáidtear go forleathan é seo, tá sé
soch sir agus tá sé sábhailte ach tá feidhmeannaí sa phróiseas táirge bhfuil leiscéilnis cathe mé rud a cheáil. Sé sa phróiseas déantúis agus dá réir sin tá gant nas náisiúnta a droga. Mar sin níl an droga féin in úsáid ach sna cásannaí a bhfuil an chontúirtis mó deacrochtaí an tú agus táthar ag marachtáil gan an droga sna cásannaí eile. Síal eile nach mainin le drogaí ach bhaineann godlú le Wisconsin agus Netflix. Tá cólacht Netflix rís srá chláracha a dhéanam daras rá mar a hálín. Faoi warú in Manitowoc agus an áras gur gearú príosún ar a bhearmaí cheart. Agus tá méid sin de lucht féchanna an chláir cho cínte sin gur dearnú lecheall go bhfuil siad de gluoich ar fólín í Manitowoc ar hálach cáthroch Manitowoc agus éáit tuile a bhfuil bhainte ag le Manitowoc chun a muile a chorinniúil agus tá seo ag chur scanra nó ar gná oibrithe Manitowoc. Well, sin é moitheann don tuairisc seo agus tásúile agam go mbeidh mé chaint le bhrís ar bhfad idir dálín guimráid éireamh go léir agus bailú díoribh. Slán dámhailín.